Oh my God. What the hell shit is that cracking in my neck? Was ist das denn tun? Hello all. What was that yesterday? Hell I all? Hell I all? Hell I all? Zur Höll mit euch? Zur Höll von, nee, ich wünsch euch die Hölle, oder was? Bullshit. Bullshit. Tonerdet. Hä? Tonerdet? Deutsch auch gut? Tontag. Erdentontag vielleicht. Tonerdet. Was weißt du denn schon wieder? Unter veränderten Hintergrund kannst du weiter, okay. Oh, shut up. Shut up. Hä? Trifft eine der folgenden Aussagen auf dein Video zu? Das weiß doch ich noch nicht, das ist ein Livestream, du Vollpfosten. Eine echte Person sagt das, tut darin etwas, was sie nicht gesagt. Aha. Oh, that was actually that. You know, this option that a person actually, that second ban last year on my old account, Deathreaker, I lost. And now to find out, I listened to this. A real person, what he was saying and she's doing in this video, is that actually fitting to your video right now? And that makes your actually these license for YouTube, right? And he says, "Fuck me up." So that last year, actually, in February, I mean, December, there was one person actually on this other game there. He was in the background talking about actually religion, right? And I thought actually it was me, so I just was get, after a day later, I came back from work, I got that ban, right? And so now you can have these option in here. Wow, wonderful. Your very future, Mister YouTube. Es enthält veränderte Aufnahmen, das Ergebnis war, das erhält eine realistische, was, realistische, anmutende Szene, die nicht wirklich stattgefunden hat. A little late, YouTube, eh? Aren't you? That's why I lost actually my YouTube account. Suckers. Yeah. All right. Let's see, gaming. CarX, is it in? On the gaming title? And it is not inside. There's CarX Drift Racing 2014, but it calls CarX Drift Racing Online. Prove it to say. CarX Drift Racing Online. What is it in here on YouTube? The online is missing. A-holes. Yep, and that's actually the end of the live stream. Even though it started up with something, you know, bitch. Let me check. What is that? I am live? Yeah, and hello, and welcome back to CarX Part 3, Part 303. I am smearing off a little bit of sampling simple actually came on into. I'm not sure what I'm talking here right now about, you know. Blah, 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 blah. So thank you very much for watching, and yeah. Let's just drift a bit around and that's all. You know what I just wanna dealing for. Ah, fucking hell, is that loud? Okay. First, checking my earplugs. View. 360. If you want. What's with you? You are 480. Okay, automatical. Something different here. Alright, let's check out. You've got the V10. Do you got the earplugs? Where my ashtray, god dang? Cool, easy. Low light. Was ist denn mit meinen Augen zurzeit immer? Immer so viel Dreck drin. Das bin ich ja gar nicht gewohnt. Jetzt riecht das T-Shirt eigentlich noch gut. Doch die Jacke anziehen. Brauch das T-Shirt nicht waschen. Dafür eine größere Jacke. Ja, ja. The right hand of my boss is actually going to the hospital tomorrow. Little knee operation. 3 weeks actually not there. This is gonna be crazy. And actually two construction work areas are starting up now. I mean, starting up now. Seriously, I mean, starting up. I have a pizza in my oven. Somebody just can remember me that. Nobody's watching anyway, I know. Yeah. So it's 18 o'clock and 44. Oi. Humble bumble. Oh, warum ist der Mülleimer so weit weg? Brain soup. Oh. 6 minutes already. Live stream. What happened? Talked a lot. Cheers up. Que pena, Schwabbi, Salute, Salute, Goldbrose, Legion, X-Beam. Ah, I don't have hats anymore, Mr. Guyver Mac. And Nitro the Bat. Or is it? I still have two of them. Good morning, sunshine. Oh. Krieg wieder rein. Ja, fertig, gut. Oh. Oh, das ist ein Bier von gestern, das ist ja ekelhaft. Muss ich mal gleich einen Smirnoff einschenken da. Smirnoff. Mit CH, verstehst? Schmiert. Oh, my earplugs are playing. Ah. Schaut schon so aus, Alter. Wie gegen die Wand gefahren. Jürgen! Bitte! Team Arsch und Erbrochen. An 808 Drift. Set the controller again at the start button. Might. Might. Cargo still number one. Where's the NSX? Ooh, Kitsune is coming up. The burning flame. You know the drill. Oh, I just checked it out actually how many points we. Oh my gosh, I didn't do nothing with the Kitsune in here. Alright, here, here. What the fuck? Next. Smirnoff. Oh man, dude. You know, I'm not drinking tequila here today. I have still tequila actually a lot, but shit. Just started with Smirnoff. What happened to me? I got the Smirnoff maybe actually in the fridge. Changing to something else it calls tequila. Now it smells like pizza. Let me guess. I totally forgot to get the oven on. Yeah. Here we go. Bakey, bakey. Oh well, there's only actually two sips actually on the tequila. Two bottles somewhere else. Ah. What of your day today? First up, we started up to get actually these kind of trees away, and then we coming back, and then he was gone. And my construction friend there, and we were working together this month or something. I was sitting there and just checking out actually situations, and then he, right hand, was calling somehow. You know, in a half hour you can drive to this construction area again. Say, what the fuck? Then I typed actually another construction worker, and he typed me back that somebody was following me. I don't wanna call the company, you know, his name, but they followed actually my, you know, construction worker friend and stuff car, and then he was disappeared. And I say so some kind of right back, and maybe that's actually the car, because we get a call, we have to go to your destination as well in that, you know, city nearby on the first construction area side there, the little one. And yeah, they was already there and just installing it. They were saying actually today not coming or maybe lately on, and so actually the day was actually running off at 8 o'clock to 8:30, and I was saying, "Okay, we stay home." And I was close to go actually home, and then they call, and you can drive actually, and my son is coming soon, and blah, blah, and so shit, I thought. Oh well, tomorrow again on this side, and then another side on the same area, on the city area. And then we're going actually dry laying, you know, on three places actually around here. Some walls and crack. That's a lot, you know. Tja, ja. Crane driving next week. Dentist in 2 days. All stuff like that. Cheers up. Good night. Oyasumi nasai. Boah. Ah, schon was anderes da wieder. Oh, mit Tequila. Ich weiß, der Geschmack einfach. Ja, da freut sich lieber. Ganbarimasu. You got Spotify, join in. Thank you very much. Light tonight. Sagen wir 18, ja, sagen wir 19:05 Uhr oder so, die Pizza mal nachschauen. Da wird sie schon schwarz sein. Dann noch ordentlich Käse oben drauf, Salat mit drauf geworfen. Taking some rounds with the NSX. NSR. What kind of a car? The daylight. Dis ab Kampanj, das war ein bissel lüser, Goldbach, also die schnell gespielt. Did I? Doozy Boy. Oh, linking that to Facebook, right? What up? Why is not actually saying that to... I'm playing actually CarX, what the hell? I saved it, right? I think I just pressed the button, that's all. Twice a day. Break your leg. So what's up with that shit? Type the title in. Why didn't it save? 2:30, decapitating crack. Optional will er nicht speichern. Warum war das? Excuse me. We're doing this one. Ganbarimasu, hat er gesagt. Das hat ma am Boden hingeworfen. Hat's Bier aufgelegt. Das ist ein Schmarrn. Time to looking for the peace, eh? Are we starting up in here again and again and again? Hang on. Let's watch for the pizza. Be right back. Hold on a sec. Eine Runde frei. Säufer. Ich bin kein Alkoholiker. Sag mal, hat den anderen Kopf schon aufgelöst hier? Oder hab ich den Salat schon gegessen? Ging aber schnell. Oh, gib mal her, Junge, schneid den ganzen Kopf mal durch hier. Oh, ein paar Blätter rausholen hier. Piece of a salad. Wo Blattl geht noch, hat er gesagt. Für die totale vegane Vergiftung an der Pizza, oder? 'Cause it's a tuna pizza. Where's the cheese again? Some one open here? Ah, here we go. There's an open one. Wo Scheib gelangt, Bua. Sonst wirst mer z'fett. I don't care. Kuckuck. Oh, piece is actually already finished. Oh, that's fast. Yep. Hold on a second. Ow, that's hot. First the salad. There we go. Yum, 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 yum. Okay, what the hell? There we go. Here we go. Go inside. For 5 minutes I let the oven actually a little run. Let's get the summer casserole done. Checking out the pizza again. いただきます。 Just up the pine, so obviously, so it's got next beam. Maybe. Of course it's on. What the hell? What the hell was that in the end? Oh, it's a 50K. Yeah, my first 50K on that account again. The long pause, actually. Excellent. Excellent. Chilling a bit out with Smirnoff and a little beer. We got back and sending the oven actually to off. Oh my gosh. Alpha Team Bravo. But Team Bravo has smaller heads. I could do actually bigger ones. My head. It is Wednesday, right? Oh my God, totally forgot that we have Wednesday. Wednesday. Like the show says. Get it on what's new. What's new says. Did we do that? 50K? Yeah, two scores. All right, send us some picture. And I'm actually shutting off right now. Well, we can. Kuckuck. Yeah, pizza's done. Crunchy looking. Noch ein bisschen was zum Abwaschen. Einmal. Wow, the warm water is instantly coming up. Who's just caring all the time about the warm water here nearby? Ah, I wonder myself. I think the guy is living with me, or with us, with me. I'm sorry. Yeah. The beat is on. Pom, pom, pom. Cheers up. Kanpai. Krasser Draht. Yes, das musst du dir erst mal verdienen. Brain Soup 2.0. Kriegst den Hals net dick genug, oder was? Well, honey, where are you going? I have headset on, I have the earplugs on. I can't cry like that right now. Fuck off! But 704 XP, look at that. 2 and a quarter, 3 times, right, the shit, I don't know what to call them, 2 minutes and 44. 2 and 3 times quarter, what? Yeah, I think that's good. Das wär. Ja, ciao, ciao. I wish myself, actually, this is happening for the same track in here, right, in online mode, that you just get 704 XP. But I think you don't get. Yeah, more. Dang. Dios mío, mi amor. Sin ma schon wieder auf Facebook. Schauen ma uns wieder so erotische Damen an. Warum nicht? Spricht nichts dagegen. See if I get actually for that run in the same track, the same, you know, drift points, XP points. Let's see. Oh, come on, Gabamag. I don't see what's going on in here. Let me catch in here. I don't see what's going on. Atron, Irish Cruising on. Later on, May. The West Coast, East Tug, Red Rock, Wintering, Summering, Modelo, Red Ring, Petersburg, and maybe now it's coming up. Na, Carmi Road. Was that drifting? No hitting? Oh man, I hate no hitting stuff. Siha, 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 siha. Bye bye. 1, 2, 3, Schee, bla bla bla. Bla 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 bla. What happened? The ass extraction point. Oh, there's so many fucking tank blades in here. Sucks your asses. Fence all out. Und ab in die Botanik. Aggro. Mister Yamate versus XD Dub Nation CB. Got some problem? Oh my gosh. Everything's good, bro. Kind of a gangbang is starting up in here. Oh my God, another dude in here with his weird tires. hell is that, G? Better like that, right? See somebody want. Das Angebot ist groß. Beschnupperungskurs. Cheers up, Campaner, Schwabi, salut, salut, Goldbrösel, die nächste spielen. der sich immer dreht und so. Und, weißt du, ich hab schon mitbekommen. Nicht schlecht. Need to go to the toilet and, you know, having a little whiz. Be right back. Yeah, in the fridge. Ja, vermisst den Radio, ne? Also dann ist halt der immer unterwegs. A rolling dude. Shishu, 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 ja. Der andere is nimmer dabei, ne? Nö. Oder grad, dass der Stöpsel rausging. Cheers out. So Typ, ja. I'm gone. Oh, come on, a 4K only? Huh. In 1 hour. A 4K. Hey, dude, in 1 hour. In 1 hour. When I get a 700. This is six times. I need a half hour to get that one done. What's wrong with this game? Bullshit. Yeah. Ich glaub, das hängt davon ab, was du machst. Ja. Das Spiel langweilt mich schon wieder echt extremst, Alter. Was für eine Zeitverschwendung, was für ein Aufwand immer, weißt? Das ist so lame, Alter. Ist ja nicht normal. Zum Scheißen, Alter. Ich geh mal schnell scheißen. Ich glaube auch, deswegen schaut keiner. Valentine is a nice name, mate. That makes me already crazy. Kruzifix, was ist da jetzt in der Nase drin, oder? Ja, zum Urwald mal vielleicht noch fahren. So viel Dreck in der Nase drin, das kannst du gar nicht glauben. Der Wagen. Wo ist denn überhaupt schon? Ah, 2015. Ziemlich billig. Čitavá kampaň šla, vy si ľudstvo, ľudstvo, ale prázdniny špím. Ganbarimasu. The same minute, 2 minutes and 44. That was actually before we go online. It's a 2 minute and 44. I just taked on. I mean, that's seconds, you know. Maybe 3 thousandths lesser or something. What the fuck? Did I beat myself? Let's see. And I even beat myself. Holy crap, mate. That's weird. Maybe 120, mate. Racing cars. Okay. San Pablito, what was that again? Inge. Gimme, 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 gimme more. Dum, dum, dum. Das is so Polizeifunk, oder? Tun mer die Frequenz 166,78 einnehmen. Loud and clear. It's Britney, bitch. Call 112 right now, 112 minutes right now. I'm done dealing, done with actually live streaming. Cheers up, companys, salut, salut, next stream. Oh, come on. Was is für Müll, Alter? Oh mei, oh mei, oh mei. Was für Schwuchteln. Schaut eh keiner zu. Is fürchterlich, oder? Musst du Fortnite eingeben. Mach ich jetzt auch mal Audio halber. Mal schauen, was die sagen. Krieg ich da ein bisschen Watches oder so. Schauen wir mal, was passieren würde. So in die Richtung ständig die Adresse ändern, weißt. Schon weggeklickt. Darf ich nicht mehr beitreten? Is aber eine Scheiße, ey. Zwei rauch ich noch und dann hab ich keinen Bock mehr, Alter. Dann hab ich Hunger. Das ist 21:30 Uhr oder so. Fischi, Fischi. Keine Zuschauer, ich gebe auf. Tschüss euch. Scheiß drauf. URL. Funky. URL. There was my birthday at Monday. Thanks for no birthday celebratin. 18 March 1987 at 6:20 my birth, 37 now, ol sag. Oh, no way. The microphone was all the times off? I can't believe that. Now I'm sitting in the toilet, found out my microphone was off. Are you kidding me? Hold on a sec. So all the times I talked to myself, actually for other people's, it was off. Oh, come on. That's so unfair. I was making pictures, I was making stuff. My microphone was always off. Oh, hell no. I can't replicating this, actually duplicating this again. Oh, that was so... All right, well. That fucked up. Well, microphone's on right now. Yeah. You doing fine? Need a beer? Ah, man. That Yamamoto. Always party, party, party. Come on. Was eating a pizza, mate? I like that pizza. It looks like meows. Oh man, I just talked actually half hour for myself. Critical mass or something, this crack. Since when? God dang. Der hat sowas nicht. Nee. Hat sich fix, Alter. Ich hab echt einfach geredet, Alter. Das Mikrofon nicht an, oder? Sehr Fünferl. Battle fight. Ah, so viel Verantwortung zurzeit. Wahnsinn. Come on. Get in and have fun. Oh, I hurt. I need medic. Ha, ha, ha. Ah, come on. 1,000? Actually, 50 minutes for nothing. I can do 1,000 actually in two times. So, oh, come on. What a waste of time, this online mode. Spam mode or something. It's just spam mode. Spam, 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 go online. You know what? I go actually somewhere else. Be right back. Mortal Kombat 11, I think, right? We have to do and deal down actually with some stuff. It is Mortal Kombat 11. Yes, it is. Ah, we did a lot on this in here. Let's see what's going on in here. The shrine, 250 thalers. Okay, thalers and Mortal Kombat 11. I'll be right back, mate. Mortal Kombat 11, next.